down in fight zone. Alex, tell you. Consegue arrastar isso aí? Cadê? Sei que não arrasta para o Alex. Sei que não arrasta para o Alex. I'm going to go back to. Side copy. Confirm we are on target. Black 2 Air Max, T1 terminate. Request terminate. I request to terminate and to perform a new.